La niebla se arremolinaba como un velo fantasmal alrededor de las torres de obsidiana del reino de las sombras eternas, donde los Lycan reinaban con puños de hierro y garras afiladas. El palacio del rey Thorn, erguido en el corazón de un valle maldito, parecía una bestia dormida bajo la luna menguante, sus muros grabados con runas ancestrales que susurraban promesas de lealtad y traición. En este mundo de manadas divididas y sangre antigua, los esclavos eran meras sombras, olvidados en las profundidades de las minas de plata lunar, donde extraían el metal que alimentaba las armas de los guerreros Lycan. Elara era una de ellas. Con solo 22 ciclos lunares, su vida se había reducido a cadenas que rozaban sus muñecas hasta dejarlas en carne viva, y a un agotamiento que le robaba el sueño. Su cabello negro como la medianoche caía en mechones desordenados sobre su rostro pálido, y sus ojos verdes, heredados de una línea de lobas errantes, brillaban con una chispa de rebeldía que el látigo no había logrado apagar. Hija de una traidora exiliada, Elara había sido vendida a los Lycan cuando era niña, condenada a servir en las entrañas del palacio. Soñaba con las sombras del bosque prohibido, donde se decía que las parejas predestinadas se encontraban bajo la luna llena, pero para ella el amor era un lujo de los libres. Aquella noche el aire estaba cargado de tormenta. El trueno retumbaba como el rugido de un alfa enfurecido, y los guardias Lycan patrullaban con mayor ferocidad, alertados por rumores de una rebelión en las minas del este. Elara cargaba un pesado balde de agua plateada hacia las cocinas subterráneas, sus pies descalzos chapoteando en los charcos helados del pasillo. El peso la hacía tambalearse, y su mente vagaba hacia recuerdos borrosos de su madre, quien le había contado historias de un Lycan gigante, un rey legendario cuya fuerza podía partir montañas, pero cuyo corazón era un enigma envuelto en soledad. De repente, un estruendo sacudió las paredes. El rey Thorn irrumpió en el pasillo, su forma colosal eclipsando la luz de las antorchas. Medía más de 2,5 metros, un gigante entre su raza, con músculos forjados en batallas eternas, y una melena oscura que caía como una cascada salvaje sobre sus hombros anchos. Sus ojos dorados, fríos como el acero lunar, escaneaban el corredor con impaciencia. Vestía solo una túnica negra ceñida, que apenas contenía su presencia imponente, y su aroma, una mezcla de tierra húmeda, pino y algo primal, como el calor de una hoguera, impregnaba el aire. Thorn no era un rey común. Descendiente de la línea de los antiguos gigantes, su fuerza era legendaria, pero también su temperamento volátil. Acababa de regresar de una cacería en las fronteras, donde había aplastado una incursión de lobos rivales, y la adrenalina aún corría por sus venas. Elara no lo vio venir. Tropezó con una grieta en el suelo empedrado, y el balde se volcó, derramando el agua plateada en un charco reluciente. El líquido sagrado, usado para bendecir las armas reales, salpicó los pies del rey. Thorn, en un arrebato de furia instintiva, levantó el brazo para golpear lo que percibía como una amenaza, un esclavo imprudente en su camino. Su puño, grande como una roca, se estrelló contra el hombro de Elara con una fuerza contenida solo por su último hilo de control. No era un golpe mortal, pero para su frágil cuerpo fue como el impacto de un rayo. El mundo de Elara se volvió oscuridad. Cayó al suelo con un gemido ahogado, su cabeza golpeando la piedra fría. El dolor se extendió como fuego líquido por su costado, y antes de que la conciencia se desvaneciera, captó un atisbo de esos ojos dorados, ahora ensanchados en sorpresa. Thorn maldijo en voz baja, su voz un gruñido profundo que reverberó en las paredes. «¿Qué he hecho?», murmuró, arrodillándose junto a ella. Los guardias se acercaron, pero él los detuvo con una mirada. Por primera vez en años, el rey Lycan gigante sintió un pinchazo de algo ajeno a la rabia, remordimiento. Horas después, Elara despertó en una cámara que no reconocía. No eran las mazmorras húmedas, sino una alcoba real, con pieles suaves cubriendo el lecho y el aroma de jazmín silvestre flotando en el aire. La luna se filtraba a través de una ventana alta, bañando la habitación en un resplandor plateado. Su cuerpo dolía,
pero estaba vendado con precisión, y una figura imponente se recortaba en las sombras junto a la cama. Era él, el rey. Pero en la confusión de su mente nublada, quizá por el golpe o por una antigua maldición que latía en su sangre, susurrando ilusiones, Elara no vio a un tirano. Vio a un amante. Sus ojos se llenaron de lágrimas y extendió una mano temblorosa hacia él. «Thorn, mi amor, ¿dónde has estado? Te he esperado tanto tiempo», susurró, su voz ronca y cargada de una emoción que no podía explicar. El recuerdo falso se desplegaba en su mente como un sueño vívido. Noches de pasión en los bosques, besos bajo la luna, promesas de un vínculo eterno. Thorn se tensó, su corazón latiendo con fuerza contra su pecho ancho. Nadie lo había mirado así jamás, con esa mezcla de deseo y vulnerabilidad. «¿Qué dices, esclava?» «No me conoces», respondió, pero su voz era menos dura de lo habitual, teñida de una curiosidad que lo inquietaba. Se acercó, su presencia abrumadora llenando el espacio, y rozó su mejilla con dedos callosos. El contacto envió una chispa a través de ambos, un tirón primal que Thorn reconoció al instante. El lazo de la pareja predestinada, enterrado bajo capas de aislamiento y poder. Elara se incorporó ligeramente, ignorando el dolor, y tomó su mano. «No finjas, mi rey. Somos uno. Siento tu calor en mis venas, como la luna en la sangre». Sus palabras eran un susurro seductor, cargado de una intimidad que lo desarmaba. Thorn retiró la mano, pero no se alejó. En ese momento, en las profundidades del palacio maldito, el destino tejía su red. Un accidente había encendido una llama prohibida, y el gigante Lycan, por primera vez, cuestionaba las cadenas de su propio trono. La noche se extendía, y con ella, los secretos del valle susurraban promesas de pasión y traición. Elara, perdida en su ilusión, no sabía que el verdadero peligro acechaba no en el golpe, sino en el corazón del rey que acababa de despertarse. Thorn permaneció inmóvil en las sombras de la alcoba, su silueta colosal recortada contra el resplandor lunar que se colaba por la ventana enrejada. El aire estaba cargado de un silencio tenso, roto solo por el crepitar distante de una hoguera en el pasillo exterior y el suave roce de la respiración de Elara, que aún se agitaba con el eco de su ilusión. Sus ojos verdes, nublados por el velo de la confusión, lo miraban con una intensidad que lo desarmaba, como si realmente compartieran un pasado tejida de susurros y caricias prohibidas. El rey Lycan, acostumbrado a que el miedo lo rodeara como un manto, sintió un calor extraño ascender por su pecho, un tirón visceral que lo anclaba a ella contra su voluntad. «¿Qué brujería es esta?», murmuró Thorn, su voz un gruñido bajo que reverberó en las paredes de piedra negra. Se acercó un paso, sus botas de cuero crujiendo contra el suelo, cubierto de alfombras tejidas con hilos de plata lunar. El aroma de Elara, tierra fresca después de la lluvia mezclado con el leve dulzor de su sudor por el dolor, lo invadió, avivando esa chispa primal que había sentido al tocarla. Extendió una mano enorme, vacilante, y rozó el vendaje en su hombro, donde el hematoma florecía como una flor oscura bajo la piel pálida. «No soy tu amante, esclava. Soy el rey que te ha herido. Despierta de este delirio». Elara parpadeó, pero la ilusión se aferraba a ella como raíces en la tierra fértil. En su mente, el golpe no era un acto de furia, sino el preludio de un reencuentro apasionado. Recordaba, o creía recordar, sus brazos envolviéndola en la penumbra de un bosque encantado, su aliento cálido contra su cuello, mientras prometía protegerla de las sombras del reino. «Thorn, no me mientas», susurró, incorporándose con esfuerzo sobre las pieles suaves del lecho. El movimiento le arrancó un jadeo de dolor, pero lo ignoró, su mano pequeña aferrándose a la de él con una determinación que sorprendió al gigante. «Siento tu esencia en mí, como el aullido de la luna en mi sangre. ¿Has olvidado nuestras noches? El río plateado, donde me besaste hasta que el mundo se desvaneció». Sus palabras eran un veneno dulce, filtrándose en la armadura de Thorn. Él retiró la mano con brusquedad, pero no lo suficiente para romper el contacto del todo. Sus dedos se demoraron en los de ella.
ásperos contra la suavidad de su piel marcada por las cadenas. Nadie en su larga vida, 50 ciclos lunares de guerras y soledades, lo había tocado así, con una mezcla de anhelo y confianza absoluta. El lazo de la pareja predestinada, ese antiguo juramento de sangre que los Lycan veneraban como ley inquebrantable, latía entre ellos como un pulso compartido. Thorn lo reconoció en el fondo de su ser, el calor que se extendía desde su vientre, el instinto de protegerla por encima de su trono, incluso de su propia rabia. Fuera de la alcoba, el palacio bullía con susurros. Los guardias Lycan, leales pero curiosos, rondaban los corredores, murmurando sobre el rey que había traído a una esclava herida a sus aposentos privados. En el reino de las sombras eternas, donde las manadas se regían por jerarquías feroces y los alfas no toleraban debilidades, un acto así podía encender chispas de traición. Thorn lo sabía. Su consejero, el astuto Beta Garrick, ya debía estar tejiendo redes de intrigas en las salas del consejo. Pero en ese momento, con Elara mirándolo como si fuera su salvación, el rey sintió el peso de su aislamiento romperse, aunque fuera por una ilusión frágil. «Si insistes en esta locura, dime qué ves en mí», dijo Thorn, sentándose al borde del lecho con una lentitud que contrastaba con su fuerza brutal. Su túnica se tensó sobre sus hombros anchos, revelando las cicatrices de batallas pasadas, garras de rivales, mordidas de traidores. El colchón se hundió bajo su peso, y Elara se inclinó hacia él, atraída por ese magnetismo primal. «Háblame de este nosotros que imaginas, antes de que la realidad te rompa». Elara sonrió débilmente, sus labios agrietados por la sed, pero sus ojos brillaban con una pasión que la hacía parecer una loba libre en lugar de una cautiva. «Te veo como el gigante que me salvó de las minas, Thorn. En mis sueños, no, en mis recuerdos, me llevaste a las cumbres del Valle Maldito, donde la niebla se arremolina como testigo de nuestro juramento. Tus manos, tan grandes y fuertes, me sostuvieron cuando el frío de la luna me helaba el alma. Y cuando me besaste, su voz se quebró, un rubor subiendo a sus mejillas, y extendió los dedos para trazar la línea de su mandíbula, un gesto audaz que lo dejó paralizado. El toque fue eléctrico, enviando ondas de deseo a través de ambos. Thorn sintió su lobo interior rugir, exigiendo reclamarla allí mismo, en esa cama real que nunca había compartido con nadie. Pero el rey se contuvo, su mente racional luchando contra el instinto. «¿Sueños? ¿O es la maldición del valle lo que te nubla?», replicó, aunque su tono era más suave, casi hipnotizado. Capturó su mano y la presionó contra su pecho, donde su corazón latía con fuerza desbocada. «Siente esto, Elara. No soy un amante perdido. Soy Thorn, el que te ha encadenado a este destino. Pero, maldita sea, ¿por qué tu toque quema como el vínculo de la luna?». En ese instante, un trueno retumbó fuera, sacudiendo las torres de obsidiana. La tormenta se desataba sobre el valle, lluvia torrencial azotando los muros como lágrimas de los antiguos espíritus. Elara se acurrucó más cerca, ignorando el dolor, y murmuró contra su piel: «Sea lo que sea, no me dejes ir. Siento que sin ti, las sombras me devorarán». Thorn no respondió, pero su brazo se deslizó alrededor de su cintura con una gentileza inesperada, atrayéndola a su calor. La ilusión tejía su hechizo, pero el lazo real se fortalecía, un hilo de deseo y vulnerabilidad que amenazaba con derribar al rey gigante. Mientras la noche avanzaba en las profundidades del palacio, otros ojos observaban. Garrick, oculto en las sombras de un pasadizo secreto, fruncía el ceño ante la escena. El Beta sabía de los lazos predestinados, pero una esclava como pareja del rey podía desestabilizar el frágil equilibrio de las manadas. La traición se gestaba en silencio, y con ella, el verdadero peligro para la frágil conexión que acababa de nacer. Thorn, ajeno por ahora, solo sentía el peso de Elara contra él, un bálsamo para su alma solitaria, mientras la tormenta rugía promesas de tormentas mayores. La tormenta azotaba el palacio como las garras de un lobo enfurecido, el viento aullando a través de las grietas de las torres de obsidiana
y trayendo consigo el olor a tierra mojada y hojas podridas del valle maldito. Dentro de la alcoba real, el resplandor de la luna se filtraba intermitente, proyectando sombras danzantes sobre las paredes grabadas con runas que pulsaban con una luz tenue, como venas de plata viva. Thorn sostenía a Elara contra su pecho, su brazo envolviéndola con una posesión instintiva que lo aterrorizaba. El calor de su cuerpo menudo se filtraba a través de la túnica delgada, avivando el fuego primal en sus venas. Un hambre que no había sentido desde su juventud, antes de que el trono lo convirtiera en una bestia solitaria. Elara se acurrucó más cerca, su cabeza descansando en el hueco de su cuello, inhalando su aroma como si fuera el único ancla en su mundo revuelto. La ilusión aún la envolvía como una niebla espesa, pero en los bordes de su mente, un atisbo de realidad luchaba por emerger. El dolor sordo en su hombro, el peso de las cadenas invisibles que siempre la habían atado. Sin embargo, el toque de Thorn, áspero, cálido, abrumador, hacía que todo pareciera posible. «Quédate conmigo esta noche», murmuró contra su piel, su voz un hilo de seda cargado de anhelo. Sus dedos trazaron patrones suaves sobre el pecho del rey, sintiendo los latidos acelerados bajo la tela. «No me dejes sola en la oscuridad. Recuerdo cómo me protegías de las sombras, cómo tu fuerza me hacía sentir invencible». Thorn se tensó, su mandíbula apretándose hasta que los músculos se marcaron como cuerdas bajo la piel curtida. Cada palabra de ella era un dardo en su armadura, despertando recuerdos que no eran suyos. Visiones fugaces de besos robados en claros lunares, de cuerpos entrelazados bajo el dosel de árboles ancestrales. El lazo de la pareja predestinada lo golpeaba con fuerza, un torrente de instintos que exigían reclamarla, marcarla como suya ante la manada entera. Pero él era el rey, forjado en el fuego de traiciones pasadas. Su padre asesinado por betas ambiciosos, su madre exiliada por un lazo prohibido. «¿Y si tu recuerdo es solo un engaño del valle?», replicó su voz ronca, teñida de un deseo que apenas contenía. Deslizó una mano por su espalda, deteniéndose en la curva de su cintura, donde la piel expuesta ardía bajo sus dedos. El contacto envió una oleada de placer prohibido a través de ambos. Elara jadeó suavemente arqueándose contra él, y Thorn maldijo en silencio, luchando contra el impulso de besarla hasta borrar toda duda. Fuera, en los corredores laberínticos del palacio, el Beta Garrick se movía como una sombra entre los guardias. Su figura esbelta, envuelta en una capa oscura bordada con emblemas de lealtad fingida, contrastaba con la brutalidad de los Lycan que lo seguían. Había visto suficiente desde el pasadizo secreto. El rey, el gigante invencible, derritiéndose ante una esclava delirante. En el reino de las sombras eternas, donde el poder se medía en sangre y sumisión, un lazo como este podía fracturar alianzas. Garrick, con sus ojos grises calculadores y una cicatriz que surcaba su mejilla de antiguas cacerías, había servido a Thorn por décadas, pero su ambición ardía como brasas ocultas. «Reúne a los alfas de las manadas del este», ordenó en un susurro a un guardia leal, su voz afilada como una garra. «Diles que el rey ha sido hechizado por una traidora de las minas. Si no actuamos, el trono caerá en debilidad». De vuelta en la alcoba, la lluvia martilleaba el techo como un tambor de guerra, y Thorn finalmente se apartó lo suficiente para mirarla a los ojos. Sus pupilas doradas brillaban con una intensidad feroz, reflejando la lucha interna que lo desgarraba. «Elara, escúchame», dijo, capturando su rostro entre sus manos enormes con una gentileza que contradecía su tamaño. Sus pulgares rozaron sus mejillas, borrando una lágrima imaginaria, y el gesto fue tan íntimo que el aire se cargó de electricidad. «No soy el amante de tus sueños. Soy el que te ha mantenido encadenada, el que rige con puño de hierro. Pero, por la luna, tu esencia me llama. Siento el tirón en mi sangre, como si el destino nos hubiera unido en este maldito accidente». Su aliento cálido rozó sus labios, tan cerca que Elara podía saborear el deseo en él, salado, primal, irresistible. Ella tembló,
la ilusión flaqueando por un instante ante la crudeza de sus palabras. Un flash de memoria real surgió, el balde volcado, el puño descendiendo como un trueno. «¿Me golpeaste?», susurró, su voz quebrándose, pero en lugar de miedo surgió una oleada de confusión mezclada con anhelo. Extendió la mano para tocar su rostro, trazando la línea dura de su boca. «Incluso si es verdad, no cambia lo que siento. Tu fuerza me atrae, Thorn. En la oscuridad de las minas soñaba con alguien como tú, un gigante que me liberara, no que me rompiera». Sus palabras eran un bálsamo y una provocación, y cuando se inclinó para rozar sus labios con los suyos, un beso tentativo, suave como el roce de alas de polilla, Thorn perdió la batalla. El rey la atrajo hacia sí con un gruñido bajo, profundizando el beso con una pasión contenida durante años. Sus labios devoraron los de ella, saboreando la dulzura de su rendición, mientras sus manos exploraban la curva de su espalda, deteniéndose en el borde de la venda. El mundo se redujo a ese momento, el calor de sus cuerpos, el latido compartido del lazo, el aroma de jazmín y pino entremezclados. El ara se perdió en él, sus dedos enredándose en su melena oscura, respondiendo con un fuego que igualaba el suyo. Pero el beso se interrumpió cuando un golpe resonó en la puerta de la alcoba, seguido de la voz urgente de un guardia. «Mi rey, el Beta Garrick convoca al consejo. Rumores de rebelión en las minas, y se habla de una esclava en sus aposentos». Thorn se apartó con esfuerzo, su pecho agitándose, los ojos nublados por el deseo no saciado. Miró a Elara, que yacía sonrojada y vulnerable en las pieles, y sintió el peso del reino caer sobre él como una cadena. «Quédate aquí», ordenó, su voz áspera, pero con un matiz protector que lo sorprendió a sí mismo. Se levantó, su silueta imponente eclipsando la luz, y salió al corredor, donde Garrick lo esperaba con una sonrisa calculada. El Beta inclinó la cabeza en fingida sumisión. «Majestad», el palacio murmura, «una esclava no puede influir en el rey sin consecuencias. ¿Permitiréis que el lazo os debilite ante las manadas?» Thorn lo miró con ojos entrecerrados, el instinto de su lobo rugiendo en defensa. Pero en lo profundo sabía que la traición se cernía, y el ara, aún en la alcoba, sentía un escalofrío de premonición. La noche, lejos de terminar, acababa de encender la primera chispa de una guerra que pondría a prueba su frágil conexión. Thorn avanzó por el corredor con pasos que resonaban como truenos lejanos, su silueta colosal, proyectando sombras alargadas sobre las paredes de obsidiana pulida. El aire estaba saturado del olor a lluvia y metal húmedo, y las antorchas parpadeaban con furia contra la tormenta que azotaba el exterior. Garrick lo seguía a una distancia respetuosa, pero sus ojos grises brillaban con una astucia que el rey reconoció al instante, la de un lobo acechando presas. El Beta era leal en apariencia, pero Thorn había visto cómo la ambición corroía a los suyos, como el veneno de una mordida lenta. «¿Rebelión en las minas?», gruñó Thorn, deteniéndose en una sala adyacente, donde mapas antiguos de las manadas se extendían sobre una mesa de roble negro. Sus puños se cerraron sobre el borde, haciendo crujir la madera. «Habla claro, Garrick. No me traigas sombras cuando necesito garras». El Beta inclinó la cabeza, su capa goteando agua del pasillo exterior. «Majestad, los esclavos murmuran. Dicen que una de ellos ha sido elevada a los aposentos reales, que el rey ha mostrado debilidad ante una traidora. Las manadas del este ya cuestionan vuestra fuerza. Si el lazo os ciega, los alfas rivales olerán la sangre». Su voz era suave, pero afilada, como una garra envuelta en seda. Garrick se acercó bajando el tono. «Recordad lo que le pasó a vuestro padre. Un lazo prohibido lo debilitó, y el consejo lo derribó. No permitáis que una ilusión os robe el trono». Thorn sintió un rugido ascender por su garganta, su lobo interior arañando las cadenas del control. El beso con el ara aún ardía en sus labios, un fuego que lo consumía desde dentro, haciendo que su piel hormigueara con necesidad. ¿Ilusión? No. Era el lazo, crudo y real, latiendo en su sangre como el pulso de la luna. «Vigila tus palabras, Beta»,
replicó, su voz un trueno bajo que hizo retroceder a los guardias en las sombras. Elara no es una traidora, es mía. El destino la ha marcado y yo lo aceptaré o lo romperé. Reúne al consejo al amanecer. Aplastaremos cualquier rebelión con mis propias manos. Garrick asintió, pero en sus ojos destelló un cálculo frío. Se retiró con una reverencia fingida, sus pasos silenciosos llevándolo hacia las profundidades del palacio, donde aliados ocultos esperaban. Thorn permaneció solo un momento, su mente dividida entre el deber y el anhelo. El aroma de Elara aún lo perseguía, dulce y tentador, como el jazmín en la niebla. Con un juramento ahogado regresó a la alcoba, empujando la pesada puerta de hierro forjado. Elara yacía en el lecho, envuelta en las pieles suaves, su rostro pálido iluminado por el fulgor intermitente de un rayo. El vendaje en su hombro se había aflojado ligeramente, revelando la curva de su clavícula, y su cabello negro se derramaba como un río sobre la almohada. Al oírlo entrar, se incorporó con un suspiro, sus ojos verdes encontrando los suyos en la penumbra. La ilusión aún la teñía, pero ahora se mezclaba con una vulnerabilidad real, un temblor en sus labios que lo golpeó como un puñetazo. «Thorn», murmuró extendiendo una mano. «Pensé que me dejarías aquí, sola con las sombras. ¿Qué ha pasado? Siento algo oscuro en el aire, como el aullido de lobos lejanos». Él se acercó, su presencia llenando la habitación como una tormenta contenida. Se sentó al borde del lecho, el colchón hundiéndose bajo su peso, y tomó su mano entre las suyas, ásperas y marcadas por cicatrices. El contacto fue inmediato, un torrente de calor que se extendió por sus venas, avivando el lazo hasta que su visión se nubló por un instante. «El palacio conspira», admitió, su voz ronca cargada de una honestidad que lo sorprendió. «Mi beta duda de mí, de nosotros. Pero no te dejaré, Elara, no ahora que te he probado». Sus palabras la atrajeron como un imán, y ella se inclinó hacia él, su aliento rozando su cuello. «Entonces muéstrame que soy tuya», susurró, su voz un hilo de seda sensual, teñido de deseo y miedo. Sus dedos se deslizaron por el borde de su túnica, trazando la línea dura de su pecho, donde el corazón latía con furia. El toque era audaz, nacido de la ilusión pero alimentado por el lazo real, y Thorn sintió su control resquebrajarse. La atrajo contra sí, su mano grande abarcando la curva de su cadera, presionándola con una gentileza que contrastaba con su fuerza bruta. Sus labios se encontraron de nuevo, esta vez con una urgencia que borraba las dudas. El beso fue profundo, explorador, sus lenguas danzando en un ritmo primal que hacía eco del trueno exterior. Elara jadeó contra su boca, sus uñas clavándose ligeramente en su espalda, y Thorn gruñó, un sonido gutural que vibró entre ellos. Sus manos se movieron con reverencia, deslizándose por su costado, evitando el hematoma pero avivando el fuego en su piel. «Eres fuego en mis venas», murmuró él contra su oreja, su aliento cálido enviando escalofríos por su espina. «No sé si es la maldición o el destino, pero no puedo alejarme». Ella se arqueó bajo su toque, perdida en la marea de sensaciones. El calor de su cuerpo envolviéndola, el aroma primal que la mareaba, la promesa de un vínculo que trascendía las cadenas. «No lo hagas, mi rey. En mis sueños eras mi escudo contra el mundo. Ahora, hazlo real». Sus palabras eran un susurro seductor, y Thorn respondió besando el hueco de su garganta, saboreando la sal de su piel, mientras la tormenta rugía como un coro de aprobación. Pero el momento se quebró con un estruendo en la puerta. Un guardia irrumpió, su rostro pálido bajo el yelmo de plata lunar. «Majestad, el beta ha convocado a los alfas sin vuestra orden, dicen. Dicen que una esclava os ha hechizado, y las manadas se reúnen en el gran salón. La rebelión en las minas ha estallado, los esclavos atacan con plata robada». Thorn se levantó de un salto, su expresión endureciéndose en una máscara de furia real. Soltó a Elara con reticencia, su mano demorándose en la suya un segundo más. «Quédate aquí, bajo llave. Nadie entrará sin mi permiso». Su voz era un mandato,
pero sus ojos dorados la miraron con una promesa silenciosa. Volvería por ella. Elara asintió, el corazón latiéndole con fuerza, mientras él salía como una tormenta viviente. Sola en la alcoba, la ilusión se desvaneció lo suficiente para que el miedo se colara. ¿Qué lazos había forjado en esta noche de pasión? Fuera, en el palacio, Garrick sonreía en las sombras, sus planes tejiéndose como una red mortal. El rey gigante enfrentaba no solo la rebelión, sino la traición de su propio círculo, y Elara, en el centro de todo, se convertía en el premio y la perdición. La luna menguante observaba desde lo alto, testigo de un destino que se torcía hacia la oscuridad. La tormenta había amainado hasta convertirse en un murmullo constante, como el susurro de conspiradores en la niebla del valle maldito. El palacio de obsidiana parecía contener la respiración, sus corredores iluminados por antorchas que proyectaban sombras alargadas, danzando como lobos acechantes. Thorn irrumpió en el gran salón, su figura colosal dominando el umbral como una montaña viviente. El aire estaba cargado de tensión, impregnado del olor a pelaje húmedo y metal afilado. Los alfas de las manadas del este se habían reunido alrededor de la mesa central, sus ojos amarillos brillando con desafío. Garrick presidía desde el estrado elevado, su postura erguida y su sonrisa una máscara de lealtad fingida. «Traidores», rugió Thorn, su voz un trueno que hizo temblar los candelabros de plata lunar. Avanzó con pasos que crujían el suelo empedrado, sus músculos tensos bajo la túnica negra, manchada ahora de lluvia y tierra. Los alfas retrocedieron instintivamente, recordando las leyendas de su fuerza, el gigante que había destrozado ejércitos rivales con un solo golpe. Pero Garrick no se inmutó. Levantó una mano, sosteniendo un pergamino enrollado que olía a tinta fresca y traición. «Majestad, no es traición lo que nos une, sino preocupación por el reino. Los esclavos de las minas han saqueado las reservas de plata, armados con dagas benditas, y en medio de esto traéis a una cautiva a vuestros aposentos. El lazo os nubla, como a vuestro padre antes que vos». Un murmullo de acuerdo recorrió el salón, garras arañando mesas en señal de impaciencia. Thorn sintió la rabia hervir en su sangre, pero debajo latía el tirón del vínculo. Elara sola en la alcoba, su aroma aún fresco en su piel como una marca invisible. «¿Os atrevéis a cuestionar mi juicio?», gruñó acercándose a Garrick con una velocidad que desmentía su tamaño. Su puño se cerró alrededor del cuello del beta, levantándolo del suelo con facilidad, los pies del traidor patinando en el aire. «Habla de rebelión, pero yo huelo la tuya. ¿Cuántos has sobornado para este circo?». Garrick jadeó, sus ojos grises inyectados en sangre, pero no luchó. En cambio, sonrió con frialdad. «El lazo con una esclava es debilidad, Thorn. Las manadas no seguirán a un rey encadenado por delirios. Matadme si queréis, pero el consejo ya ha votado. Exiliadla. O abdicad». Los alfas avanzaron, sus formas cambiando parcialmente, colmillos alargándose, garras extendiéndose, un círculo de amenaza que apretaba como una trampa. Thorn los miró con desprecio, su lobo interior rugiendo por sangre, pero calculó. No podía masacrarlos a todos sin fracturar el reino. Con un movimiento fluido, arrojó a Garrick contra la pared, donde el beta se desplomó con un gemido, sangre brotando de su labio partido. «Al amanecer aplastaré la rebelión en las minas, y a cualquiera que ose tocar lo que es mío», declaró Thorn, su voz resonando como un juramento ancestral. Salió del salón sin mirar atrás, dejando a los alfas murmurando en la penumbra, pero Garrick se incorporó lentamente, limpiándose la sangre con el dorso de la mano. «No durará», susurró a un guardia leal. «Tomad a la esclava ahora, llevadla a las mazmorras, que el rey la encuentre rota». En la alcoba, Elara se paseaba inquieta, el dolor en su hombro un recordatorio punzante de la realidad que se filtraba a través de la ilusión. La habitación, antes un refugio de jazmín y pieles suaves, ahora se sentía como una jaula dorada, con las runas en las paredes pulsando con una luz ominosa, como si el palacio mismo conspirara. El beso de Thorn aún ardía en sus labios,
un fuego que la llenaba de anhelo y terror. ¿Era amor o solo el eco de un sueño roto? Sus dedos rozaron el vendaje, sintiendo el hematoma como una marca de destino, y un escalofrío la recorrió al recordar sus manos sobre ella, posesivas y tiernas a la vez. Un ruido sordo en la puerta la hizo girarse. No era Thorn. 2 guardias irrumpieron, sus yelmos ocultando rostros endurecidos, dagas de plata lunar reluciendo en sus garras. «La esclava viene con nosotros», gruñó el primero, avanzando con cadenas tintineantes. El ara retrocedió hasta chocar con el lecho, su corazón martilleando como un tambor de guerra. La ilusión se desvaneció por completo en ese instante, dejando solo el miedo crudo. Era una prisionera, no una reina, y el rey que la había herido ahora era su única esperanza. «No, el rey me protegió. Thorn», gritó, su voz rompiéndose en un sollozo. Los guardias la alcanzaron, uno sujetándola por el brazo herido, arrancándole un grito de agonía. La arrastraron hacia la puerta, su cuerpo menudo forcejeando en vano contra su fuerza. Pero en el pasillo, el caos estalló. Thorn apareció como un torbellino, su rugido primal haciendo eco en las paredes. «¡Suéltenla!», bramó, embistiendo al primero con un puñetazo que lo envió volando contra una columna. Huesos crujiendo como ramas secas. El segundo guardia soltó a el ara y se transformó, lanzándose con colmillos expuestos, pero Thorn lo interceptó a mitad de salto, su garra gigante cerrándose alrededor de su garganta. Con un giro brutal, lo estrelló contra el suelo, el impacto reverberando como un trueno. El ara cayó de rodillas, jadeando, mientras Thorn se arrodillaba a su lado, su pecho agitándose con furia contenida. Sus ojos dorados la escanearon, buscando heridas, y el lazo se encendió entre ellos como una llama viva, borrando el mundo exterior. «Estás a salvo», murmuró, atrayéndola contra su torso ancho, su mano grande acunando su cabeza con una ternura que desmentía la sangre en sus nudillos. El aroma de él, tierra y pino ahora mezclado con el cobre de la violencia, la envolvió, calmando el pánico. «Garrick pagará por esto. Nadie te tocará de nuevo». Ella levantó la vista, lágrimas surcando sus mejillas, y por primera vez vio al rey sin velo, no un amante de sueños, sino un gigante marcado por soledades, cuya fuerza la había salvado. «Lo sé», susurró, su mano temblorosa rozando su mejilla, sintiendo la aspereza de su barba incipiente. El toque avivó el fuego del vínculo, un calor que se extendió por su piel, haciendo que sus cuerpos se inclinaran uno hacia el otro en la penumbra del pasillo. Thorn inclinó la cabeza, capturando sus labios en un beso feroz, cargado de posesión y alivio, sus dedos enredándose en su cabello negro. El mundo se redujo a ese instante. El latido compartido, el sabor salado de sus miedos, el deseo que los unía más allá de ilusiones. Pero el momento se quebró con pasos apresurados. Un mensajero irrumpió, su rostro pálido. «Majestad, la rebelión en las minas ha llegado al palacio. Los esclavos, liderados por traidores de Garrick, asaltan las puertas, y el Beta ha declarado la guerra abierta contra vos». Thorn se levantó, su expresión endureciéndose, pero no soltó la mano de el ara. «Quédate cerca. Esta noche lucharemos juntos». El valle maldito rugía con el aullido de lobos lejanos, y en el corazón del palacio, el lazo de la pareja predestinada se convertía en su arma más letal, mientras la traición amenazaba con devorarlo todo. El caos estalló en el corazón del palacio como un río de sangre bajo la luna menguante. Las puertas de obsidiana se estremecieron bajo el asalto de los rebeldes, sus aullidos mezclándose con el trueno distante, que aún retumbaba en el valle maldito. Thorn arrastró a el ara por el pasillo, su mano grande envolviéndola de ella con una fuerza protectora que la hacía sentir anclada en la tormenta. El aroma de humo y plata fundida impregnaba el aire, y las antorchas parpadeaban como ojos agonizantes, proyectando sombras que se retorcían como lobos traidores. «Mantente detrás de mí», gruñó él, su voz un rugido bajo que vibraba contra su piel. Pero el ara, con el corazón latiendo al ritmo del lazo que los unía, negó con la cabeza, su mirada verde endurecida por la resolución. «No soy una carga, Thorn. En las minas
Aprendí a pelear con lo que tengo. Sacó una daga pequeña que había ocultado en su túnica, un arma robada de un guardia caído, su hoja brillando con un fulgor lunar. El rey la miró, sorpresa y orgullo destellando en sus ojos dorados, y por un instante el mundo se detuvo. En medio del infierno, vio en ella no a una esclava, sino a una loba dispuesta a morder por su libertad compartida. Irrumpieron en el gran salón, donde la batalla ya rugía. Los rebeldes, esclavos armados con picos y dagas de plata robada, liderados por betas traidores, chocaban contra los guardias leales en un torbellino de garras y colmillos. Garrick se erguía en el estrado, su forma transformada en un lobo esbelto y feroz, dirigiendo el asalto con aullidos calculados. «El rey ha caído en la debilidad», bramó, sus ojos grises fijos en Thorn. «Por las manadas tomad el trono». Los alfas rivales, aliados en la sombra, se unieron al frenesí, sus cuerpos cambiando a medias, pelaje erizado y músculos hinchados por la rabia. Thorn soltó un rugido primal que heló la sangre de todos, un sonido que ecoó como el llamado de los antiguos gigantes. Embistió como una avalancha, su puño colosal aplastando a dos rebeldes en un solo golpe, huesos crujiendo bajo su fuerza legendaria. El ara se movió a su flanco, rápida y sigilosa, hundiendo su daga en la pierna de un beta que se abalanzaba sobre un guardia herido. El hombre aulló, cayendo, y ella sintió el pulso del lazo intensificarse, el toque de Thorn en su mente, un hilo de calor que la guiaba, fortalecía. «¡Juntos!», gritó ella, y él respondió con un gruñido de aprobación, su melena oscura azotando el aire mientras derribaba a otro atacante. Garrick saltó desde el estrado, transformado por completo, sus colmillos reluciendo en la penumbra. Se lanzó contra Thorn, garras extendidas para rasgar su garganta, pero el rey lo interceptó en el aire, su garra gigante cerrándose alrededor del lomo del beta como una prensa de hierro. «Traicionaste tu juramento, hermano», rugió Thorn, estrellándolo contra el suelo con un impacto que agrietó las losas. Garrick se retorció, mordiendo el brazo del rey, pero Thorn no flaqueó. Su sangre, espesa y ancestral, brotó, pero el dolor solo avivó su furia. Con un giro brutal, lo inmovilizó, sus ojos dorados clavados en los del traidor. «Por el reino, por el lazo que ahora protejo, acabaré contigo». El ara, jadeante, se acercó, su daga alzada. Un rebelde la atacó por la espalda, pero ella se giró con agilidad nacida de años de supervivencia, clavando la hoja en su costado. El lazo latió como un corazón compartido, enviando una oleada de fuerza desde Thorn hasta ella, y por un momento sintió su esencia fluir, su soledad pasada, su anhelo reprimido, su redención en sus brazos. «Thorn», llamó, y él, sin soltar a Garrick, extendió una mano para atraerla cerca, su calor envolviéndola en medio del caos. El beta escupió sangre, riendo con amargura. «El gigante y su ilusión. El valle os maldecirá. Ella os arrastrará al abismo, como a tu padre». Pero Thorn negó con la cabeza, su voz un trueno calmado. «No es ilusión, Garrick. Es el destino que ignoré demasiado tiempo. El ara es mi pareja, mi fuerza. Y tú, eres el pasado que entierro». Con un movimiento final, hundió sus colmillos en el cuello del traidor, un mordisco limpio y letal que silenció sus aullidos. Los alfas rivales, viendo caer a su líder, vacilaron, y los guardias leales cargaron aplastando la rebelión en un frenesí de lealtad renovada. El salón se vació de enemigos, el suelo cubierto de sangre y cuerpos inertes, el aire pesado con el hedor de la victoria amarga. Thorn se incorporó, su túnica rasgada revelando cicatrices frescas y antiguas, y se volvió hacia el ara, que temblaba no de miedo, sino de la adrenalina que aún corría por sus venas. La atrajo contra su pecho ancho, sus brazos envolviéndola como un escudo vivo, y ella se derritió en él, inhalando su aroma primal mezclado con el sudor de la batalla. «Lo hicimos», murmuró ella, sus labios rozando su cuello, un toque que encendió chispas de deseo prohibido en la quietud posbélica. «Sí, mi loba»,
respondió él, su voz ronca y cargada de una ternura profunda. Bajó la cabeza, capturando sus labios en un beso que era posesión y promesa, profundo y sensual, sus lenguas entrelazándose con la urgencia de supervivientes. Sus manos grandes recorrieron su espalda, deteniéndose en la curva de sus caderas, atrayéndola más cerca hasta que sus cuerpos se fundieron en el calor compartido. El ara jadeó contra su boca, sus dedos enredándose en su melena, respondiendo con un fuego que igualaba el suyo, el lazo latiendo como un pulso eterno. En ese beso, la ilusión se disipó por completo, dejando solo la verdad. Un amor forjado en accidente y sangre, resiliente como las runas del palacio. Los guardias se arrodillaron a su alrededor, jurando lealtad al rey y su reina inesperada, mientras la luna menguante se alzaba sobre el valle, bañando las torres en plata purificadora. Thorn levantó a Elara en brazos, llevándola de vuelta a la alcoba, donde las pieles suaves esperaban. «Eres libre ahora», susurró él, depositándola con gentileza, su mirada dorada brillando con vulnerabilidad. «No como esclava, sino como mi igual, mi corazón». Ella sonrió, lágrimas de alivio surcando sus mejillas, y lo atrajo hacia abajo, sus cuerpos entrelazándose en una danza lenta y apasionada. Bajo el resplandor lunar, exploraron el vínculo con toques reverentes, sus dedos trazando cicatrices, sus besos devorando dudas, el calor de su unión borrando las cadenas del pasado. En el reino de las sombras eternas, el gigante Lycan había encontrado su luz y Elara su fuerza. La traición había sido aplastada, la rebelión extinguida, y en su lugar florecía un lazo inquebrantable de deseo, lealtad y redención eterna. El valle susurraba promesas de paz, pero ellos sabían que las sombras siempre acechaban. Juntos, las enfrentarían, unidos por la luna y el fuego de sus almas.